J'ai ôté ma tunique, devrais-je la remettre? Dit l'épouse. J'ai lavé mes pieds, devrais-je les salir? Cantique des Cantiques 5.3. L'épouse a parfaitement obéi à celui qui l'invitait à devenir sa sœur, sa toute proche, sa colombe, sa parfaite, afin que par là, la vérité pût s'établir à demeure dans son âme. Car elle a fait cela même qu'elle entendait, en dépouillant cette tunique de peau qu'elle avait revêtue après le péché. Genèse 3.21. Et en lavant ses pieds de l'élément terreux dont ils avaient été enveloppés lorsqu'elle avait quitté le séjour du paradis pour revenir sur la terre, et lorsqu'elle avait entendu la parole, tu es terre, tu retourneras à la terre, Genèse 3.19. Par là, elle a ouvert au Verbe l'entrée de son âme, en écartant le voile couvrant son cœur, c'est-à-dire la chair. Et, du fait que le Verbe entre, l'âme fait de lui son vêtement. Quant à l'engagement de l'épouse de ne plus reprendre la tunique enlevée, mais de se contenter conformément à la loi donnée aux disciples de la seule tunique qu'elle a revêtue lorsqu'elle a été renouvelée par la naissance d'en haut, Jean 3.7, il réalise la parole du Seigneur ordonnant à ceux qui ont été une fois ornés du vêtement divin de ne plus revêtir la tunique du péché par-dessus et de ne pas avoir de la sorte deux tuniques, Marc 6.9, mais de n'avoir que la nouvelle seule, afin qu'il n'y ait pas sur la même personne deux tuniques incompatibles entre elles.